Loron Internasionál Feto, kandidatu prezidente José Ramos Horta husu ema hotu tane aas feto sira. Loron 8 fulan Marsu nu'udar loron espesiál ba feto iha rai-klaran, tanba ne'e iha kampaña prezidente ho númeru sorteiu 14, iha munisípiu Ainaro, José Ramos Horta husu ema hotu tane aas feto sira. Tuir Horta, se la iha diskriminasaun no violénsia ba feto iha mundu, dame sei buras, liuliu iha Timor-Leste, hodi lori nasaun bele la'o ba oin. Se iha mundu ne'e diskriminasaun la iha kontra feto. Se iha rai ida-ne'e diskriminasaun la iha, violénsia la iha, rai mundu sei domin liután, sei dame liután, Timor sei la'o ba oin liután. Nune'e mós prezidente partidu CNRT, Kay Rala Xanana Gusmão, husu ba militante feto no mane sira atu labele hili sala kandidatu prezidente repúblika, tanba se hili sala, Timor-Leste sei monu ba rai-kuak. 19 de março, ita tama ba segundu referendu. Opsaun rua. Ou ita vota sala, ita-nia rain monu ba rai-kuak, ou ita vota ba ema ne'ebé loos, hodi hametin fali Estadu de Direitu Demokrátiku. Rona ka lae? Antes remata, koordenadór Partidu Fretilin, KHUNTO no PLP munisípiu Ainaro deklara apoiu José Ramos Horta no Kay Rala Xanana Gusmão iha eleisaun prezidensiál no parlamentár. Jimmy Fernandes, Jovial da Costa, GMN.